Mō te wā tuatahi kua tohatohaina atu ngā karahipi Ngarimu VC ki roto o Waitangi i Te Tai Tokerau. Ahakoa te wairua harikoa o te kaupapa nei, i kawea hoki e te matenga o Tā Wira Gardiner ki Waitangi, inā koa rā he whanaunga tata ia ki te toa horopū nei ki a Te Moananui-a-Kiwa Ngarimu. Anei rā a Hārata Brown. Tūhura ana tēnei whitiata e te pouaru o Tā Wira Gardiner. I thought long and hard about accepting this invitation, mainly because you can tell kāre anō kia mutu te tangi mōna. He died the way he lived. Ā, whakaeke ana ko ngā iwi o te motu, ngā uri hoki o Ngāti Porou ki te kawe i te mate, me te whakamānawa i tō rātou tupuna, te toa o te pakanga a Te Moana nui a Kiwa Ngārimu. I runga anō i ngā whakapapa tūhonohono i a Tā Wira ki a Te Moana, i runga anō hoki i ngā whakapapa tūhonohono o te pouaru o taku kōkā i a Hēkia ki a Te Moana. Ā, kua to, haramai te, te manaaki te tono a Ngāpuhi, a ngā hapū o Ngāpuhi, te hari mai i tana kawe mate, te whakatutuki i te kaupapa. Te tino kaupapa ko tae mai te iwi i te rā nei, ko te haka nui i ngā tāngata ka whakawhiwhi i ngā honore mō te wikitōria o Ngārimu. He tino hautupua i roto i ngā hōia Māori i whakawhiti atu ki tāwāhi. I konei hoki te morehu kaumātua o te 28, a Bom Gillies, a Tā Bom Gillies. Ā, ko Exina Tautari tētahi o ngā kaiwhiwhi karahipi e whai nei tana tohu tākutatanga. Te kaupapa matua o tōku tuhinga kairangi e hāngai pū ana ki te kaitiakitanga o Te Hokianga-nui-a-Kupe. Ā, ko tāku i tupu ake au ki te kāinga, i kuraina ki te kāinga, nō reira ko tērā tōku kōhanga. E Wira. Mutu rawa iho hei tā te pouaru o Tā Wira, he mahi anō tō te whānau, koia he whakaoti i tētahi pukapuka e hāngai ana ki ngā mauhere o te 28. Hārata Brown, Te Karere.